Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before starting video, I request to all of you, please follow me from Facebook page and subscribe my YouTube channel. This is Muhammad Anwar with Rohingya Online School. How are you, my dear brother and sister? I hope you are all doing well. As far as, Alhamdulillah, I am doing great. Today, in this video, we are going to learn English speaking practice part number 45. Aziya añára saiyum de Englishor añára zibá uggúa niki speaking gorí de, héndilla uggúa practice gorí de, uggúa añára part loi uggúa practice gorí. Yó uggúa 45 nombor uggúa video loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Onorar loi añára loiyóre ekku fúañre e unore fiti goijjum, dola dolar sáte practice goijjum kessú jinísore, zaáte añára jiníc unore cíkit fari fán goríyore. One ze tóile añára hotáre lamba no gorí, añárar clasor mazé añára, mul clasor mazé añára zaigói. Hé hísabe añára ek nomborot mazé uggúa sentence ore onor muúntu pec gorí pec goittó sair. Zendilla niki sentence ibá son, Kuku wants of my students, he is absent the class today. Mane añí hoitó saidde, iyóntu Mogor, Mog nam kála diye hoddé hoitó gele, iyóntu for example dóro, Rohim dóro, añí uggúa Rohimore dilam. Rohim hoddé ibá, one of hoddé ibá uggúa mor student, añár eskulla fuaindor bútottun Rohim hoddé ibá uggúa eskulla fua hoddé. Is absent hoddé ite ki óiye, aziya rok no, eskulor mazé no aiyé, in the class hoddé, clasor mazé no aiyé, today hoddé, aziya hoddé mor student zibá Rohim asé ibá hoddé, aziya hoddé absent óiye, class ibár mazé hoddé ki óiye, absent óiye bo. Hé, class ibár mazé absent óiye, endilla hoiyé de one ze. Yar fore añára dui nomboror mazé uggúa sentence ore onor muúntu pec goittó saidde ibá óilde zendilla niki, what time is it now? Yáni ehón hotún óiye, hotá baijjé, Bangla hotár mazé óile, Rohingya hotár mazé óile, hó baijjé en hoó dile beci buijjón ze. Yar fore tin nomboror mazé ar uggúa sentence diye onor muúntu son, do you want to know? Tuáñttun zainto mone hoór né mor babute, endilla hoilé fariban. Do you know? Tuñí zano né, to know, mani do you want, tuáñttun mone hoór né, to know, zainibálla mone hoór né. Ei hísabe tuáñttun zainto mone hoór né honó ekkán jinísore. Ebbe anything, ze honó jinísore tuáñttun zainto mone hoór né, hobor de óite gele, do you want, tuáñttun mone hoór né, to know, zanibálla hoddé onottún mone hoór né, en hoiyé de, buijjó ze? Yar fore dusra ar uggúa sentence or mazé hoódde, do you speak in Burmese? Do you speak in Burmese? Yáni one Borma hotá zano né? E hoiyé de one ze. Yar fore ar uggúa sentence onor muúntu anní son, are you busy now? Mani one ehón besto asó niki, one ehón ham horosot asó niki, en hoódde, buijjó né? Are you busy now? One ehón ham horosot mazé asó niki, mane ham mazé asó niki, en hoiyé de, buijjó né? When will he come back? Mani when, hoótte, will he come back? Mani ite wapes hoótte aibó de. Uggúa manúic yátoba ekkán toboligi jamatot giyé, yátoba ekkán university t fonná foittó giyé. Íba yé héntun hoótte aibó de, ite hoótte aibó de, fusár gorí de, yéntun íba hoótte aibó de, fusár gorí faribá nize. When will he come back? Mani ite wapes freng hoótte aibó de, en hoiyé de, en ze. Acá gorí onora buzít faron. Mani añára uggúa endilla no hoiyé, one hontún, en hoiyé de, óite gele English or mazé hoilé óibo, where are you from? Where are you from? Where are you from? Endilla hoibó nize. Mani amottú ar uggúa son, añí tuáñra beggúnore dawot dir añár górot mazé. I would like to invite, I would like to invite to you my shelter. I would like to invite, añí onora beggúnore dawot dir to my, mani you hoddé onore to my shelter, yátoba to my homes, mane to my class, to my office, honó ekkán jiníc ento estemal gorí faribá, nera estemal gorí bazi, buijjó né? Yar fore de añára ar uggúa sentence ore son onora sai, iyóntun di dite gele buziben. Where is the rail lines station place? Mani where is hoddé hoçé the railway stations place. Yáni relor ziyán ekkán station asé, rel tel ekkán zira de, rel tel ekkán raké de ekkán station asé. Hoddé jiníc cán hoçé hoi fusár gorédde, English or mazé hoilé gorí fusár goríbo. Where is the railway station place? Meherbani gorí, mani honó uggúa manúicottú fusár gorédde. Meherbani gorí ere relor station hoçé, oba, en hoiyé de, buijjó né? Yar fore tuñí onto station za, ammá ze honó ekkán jinis rel rasta bade oinno ekkán mosjid, yátoba school, yátoba university, honó ekkán jinis ore talaci goródde óite gele, the rail line hoói de yíanor mazé the school, yátoba the university, endilla honó ekkán jinícor tuñí estemal gorí faribá. Yárfore añára ar uggwá jinícor sai. Let's start our lessons again. Añára uggwá endilla no hoiyá, añárar class ore abaró cúru gorí. Endilla ekkán añára hotá no, yíanore ki hoilé hoiyá hoddé digile, let's start our lessons again, mani let's mani cúru gorí, start mani añára abbar cúru gorí. Our hoóde añárar, lesson sobokore, again hoóde abar hoóde, buijjó né? Acá gorí one buzí faijjón. Yárfore areggwá jinícor son, I know how you feel. Aññí zani tuñí hondilla ehsas goródde yían. I know mani aññí zani, how you feel, one how you feel. Tuñí hondilla ehsas goródde yían aññí dase zani. Kiyá zaga yíanor mazé aññí fusílam de tolla aññí zani hoóidde, buijjó né? Yárfore lamattún areggwá son, I don't know how to go there. Aññí no zani héçe, mani keéngorí zaibou de yían. Mani keéngorí zaibou de yían hoóde aññí no zani. Yátoba endilla hoóit faribóu, ei digo bálo tuáñrelle. Mani éçe kiyólla zoódde. Endilla hoóit faribóu. Honíkkare sual gorá foredde óile kintu question mark diyóre banaibá. Question mark di aññí tuli diyum screen or mazé. I don't know, aññí no zani, how to go there. Éçe keéngorí za de yían aññí no zani. Endilla hoói mani tullé óibo né? No óibo. Héçe kiyólla zoódde. Aññí no zani héçe kiyólla zoódde, tui añáre ki hoó sai? Endilla no hoói añára, I don't know hoóde aññí no zani. How to go there. Héçe kiyólla zoódde yían aññí no zani, tui ki añáre hoó sai endilla hoódde. Ítar hotáttu mani ki óiye, tui añáre hoó sai endilla óigiyoi né ze. Hondilla hoódde gile, aññí no zani tui héçe kiyólla zoódde. Yían mani question boni giyói. Kiyólla zoódde mani, ítarattú answer ekkán diya foredde. Yían óilde ki? Answer yían óilde, yían óilde uggwá question ore diya giyé de, buijjó né? Yárfore areggwá sentence son, tuáñttún mor monot asé né, endilla uggwá no hoó? Tottú mor hotá foórai gil goi, tottú mor monot asé né? Hoódde gile, do you remember me? Do you remember me? Tottú mor monot asé né? Endilla hoói ki goijjé de ekkán English or mazé sual goijjé de. Yárfore añára uggwá de jiníc ore di diyum, thank you. Thank you for your comments. Mani onore, thank you mani cúkuriya gorír, for your coming. One aiyór de yíanolla bóli onore beca beci cúkuriya adai gorír. I don't know exactly. I don't know exactly. Aññí sóiyi gorí no zani. Añára endilla no hoói, I don't know exactly about him. Aññí ítar babute sóiyi gorí no zani bo. Yían endilla ar, buijjó né? Yárfore areggwá sentence ore son onora. Do, yátoba do what I say. Gor, do mani gor. What I say, aññí ziín hoóir íin gor tui. Areggwá endilla no hoói, do what I say. Aññí ziín hoóir íin gor. Do what I say, endilla hoói mani ze. Yárfore areggwá jiníc son, I don't know what I have to talk. I don't know, aññí no zani. What I have to talk, añáttu ki hoó foribó de yían aññí no zani. Añáttu kessú hotá ókkol hoó foribó, híinore aññí no zani. Mani, honó uggwá program ot giyó, yátoba uggwá event ot giyó, yátoba uggwá mojlis ot giyó, hétun mani tuñí hoódde, I don't know, aññí no zani, what I have to talk. Añáttun ki hoó foribó jiníc yían aññí no zani, añáre ki agenda diyé hon óibo, añáre ki responsibility diyé hon óibo, I don't know what I talk to you, endilla hoóit faribá. What I have to talk, endilla di dóri ere zai. Yárfore, ei, tui añálla no báfis, tui, masalan, honó uggwá maincóre dase, honó uggwá student ore, honó zone dase kessú book tok yátoba honó ekkán jiníc ore no der. Hétun or mazé yátoba honó zone dase social media mazé bout kessú goijjé. Hétun or mazé tui hoódde, don't worry for me. Yían molla, yátoba molla goijjé jiníc na. Don't worry for me. Molla yían kessú no, tuáñlla ze honó ki ze honó kessú goró ki yíanore tui just answer like this, you give them. Don't worry for me. Molla yían kessú no, yían ekkán nothing. Yían añálla buntu ki? Nothing. Ei hísabe añára endilla mani don't worry, kessú no óibo, for me. Añálla yían kessú no óibo, yían ekkán ettór hotá no ya báiya. Don't worry for me about these things. Añálla bóli yían kessú no óibo, endilla hoi hoi mane. Yárfore hoódde añáre guccá no tulis, añára uggwá endilla no hoói, añára uggwá Rohingya hoóde endilla no hoói, añáre guccá no tulis, endilla hoódde óile, don't make me angry, don't make me angry, endilla hoói dase añára uggwár bicéc estemal gorí, kintu añára ibáre estemal gorí hondilla gorí hoódde óile, tui añáre guccá tulibi niki, endilla ekkán hotá bicéc estemal gorí. Tui añáre guccá tulibi niki, endilla hoóde tukkun mazé yíanore estemal gorí faribó. Kintu zaga yíanor mazé ibáre estemal goijjé de hondilla gorí hoódde óile, tui more guccá no tulibi niki, endilla hoói estemal goijjé de. No. Ibáre hoóde, don't make me angry. Tui more guccá no tulis. Same estemal gorí faribá, tuáñra ekka gorí fakka raisáilam de. Óine ze? Yárfore hoóde, Yárfore arekkán jinis ór son, añí question di félai sentence ibá mazé. Maybe ettore question di. Yárfore zaiya, I have something to do. Mani añáttun kessú goríbar asé bo. Añáttu kessú háibar asé, hoóde I have something to eat. Añáttu kessú háibar asé. Añáttu kessú lekíbar asé, hoóde dekíle I have something to read. Añáttu kessú lekíbar asé. Añáttun kessú dase, yátoba añáttun kessú kélaibar asé, I have something to play, endilla hoitó zaiyum. Iyóntu hoóde I have something to do, añáttu kessú goríbar asé, endilla hoóde nize. Tuñí ekkán garí solait faro né, endilla hoóde dekíle háli ekkán añí Facebook post goijjí de endilla ar ki. Can you drive the car? Can you drive the car? One garí gánore solait faribá né? Iyóntu ki asé? Question mark asé né? Añár diya no za falla. Mane, yárfore ar uggwá son, I just want to say that. Ude mottoro, mottú yiánoré hoitó mone hoóddiya. Tui goijjó de yiánoré hoitó mone hoóddiya, hoóddiya, buijjó né? Mane, añáttu ude mottoro, I just want, añáttu ude mone hoódde. Mane, to say hoibálla, that yiánoré hoibálla mone hoódde, hoódde, buijjó né? Please don't, mane, ar uggwá endilla estemal goijjé, please don't do that. Meherbani gorí yián no goris. Please don't do that. Yiánoré no goris bo. Yián ekkán hóraf ham. Yián no goris endilla no hoi. E tui nombor estemal goijjé né? Yián ekki more aní de. Yián ekki more aní de. Bring it to me. Bring mane ano, it mane yián, to me mane more ikká, yiánoré ano, hoódde, buijjó né? Yárfore hoódde you need, ude tuáñttún more biccác gorón sa. Hondilla? You need to trust me. You need to trust me. Onottún more biccác gorón sa. Yáni mui uggwá sáda dilala manúic, more iyóntun amottú trust mane biccác gorón. Amottú belief uggwá asé word ore. Mane belief loi ibá loi asé, same or de meaning ore, kintu ek ek zaga ma ek ek dhoilla estemal gora fore nize. You need, tuáñttún, you need mane tuáñttún lagi, mane gorón sa, to trust, biccác gorón sa, me more, tuáñttún more biccác gorón sa. I will never do like this work with you. Añí honóttot mazé no goijjúm e dóronor ham tuáñr loiyóre. Mane añí just uggwá jiníc ore tuáñrar mesal ítara buzái diyé nize. Yátoba ar uggwá jiníc ore, ar uggwá sentence ore sóno re. A girl with the long hair. Uggwá mela fua zibáttu niki lamba sul loiyóre hoódde. The girl with, uggwá maiyafua, the long hair, hoódde lamba sul loiyóre uggwá maiyafua, u zar gorí dikkón no, e hoódde. The girl with the long hair, endilla hoódde nize. Yárfore añárattún sentence furai giyói, beci bari, añí video 10 minit or uore no goijjúm buli hoiyí, to beci uggwá beci zar gorí nize. Ya, furai giyói ya. Yárfore hoódde, I'm sorry for my mistake. I'm sorry for my mistake. Añí onottún maf sai, añár búl óiye de yíanolla buli. I am sorry mane añí maf sai onottún for my mistake. Añí búl goijjí de yíanolla buli añí onottún maf sai. I will never do, añí honóttor mazé no goijjúm endilla hoódde, buijjó né? That's boy with the, sorry, ar no di, beci, beci lamba ói zaibo, in sentence fore dóite gele aró bout sentence diya zaibo, hétolla buli ore eddúr mare class ore furai di. Class onora etukkún saiyó de yíanolla buli onora beggúnore dilottún. Thank you so much for watching this video. I will come next time, at same time, same place, watching me. If you don't understand anything, please comment me. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.